fy enw yw Rhiannon, a dwi'n gweithio i Sally Holland, sef Comisiynydd Plant Cymru. Mae'n fis Chwefror, a hawl y mis ar gyfer mis Chwefror yw Erthygl 15, sef eich hawl chi i weld eich ffrindiau ac i ymuno â grwpiau a chlybiau. Mae'n amser anodd ar bawb ar hyn o bryd oherwydd ein bod ni'n methu bod gyda'n ffrindiau a methu bod yn rhan o glybiau neu grwpiau chwaith. Mae llawer o weithgareddau ar-lein yn digwydd ar hyn o bryd, ond yw hyn ddim yn newid ein ffaith ein bod ni gyd yn colli ein ffrindiau. Dwi'n meddwl fydde hi'n syniad neis i chi wneud gweithgarau lle rydych chi'n cael meddwl am yr hyn sy'n gwneud ffrind da. Felly, ar ddarn o bapur fel hyn, dwi am i chi dynnu llinell o amgylch eich llaw, ac ar bob un bus, dwi am i chi feddwl am ansawdd sydd yn gwneud ffrind da. Felly meddwl am 5 ansawdd sydd yn gwneud ffrind da, ac wedyn yng nghanol y llaw yn fan hyn, dwi am i chi dynnu llun o'ch ffrind chi. Wedyn ar ôl i chi orffen y weithgaredd hon, efallai fyddwch chi eisiau danfon y llun yma at eich ffrind chi, gan ddefnyddio'ch ffôn gyda cefnogaeth eich rhieni wrth gwrs. Er mwyn i atgoffa nhw'n mae nhw yw eich ffrind chi. A'r ffaith ein bod ni gyd yn gwerthfawrogi ein ffrindiau ni, hyd yn oed os na fedrwn ni gweld nhw mewn bywyd go iawn ar hyn o bryd.